Tua hi. Bye bye an bol. Bye na chi dia. Hung kam ta, mama pon an ta. Tunia hi bedsheet toh towel jong chu amasa kalah chu mi chang lou na, adei am jeh chu kalah be hin. Towel jong kahon di, bedsheet jong kahon di, hiche bedsheet hi ka in ning noh behseh in, lupna chunga kakoi doh di jeh chu jong chu kahe doh hin na. Khat in hung vetsah jou di jong leng, a symbol khat chu iti pha am ti chu kan het pha di hin na. Hichu a color ahoi thei mama jing in, a fresh thet thet in na. A color jong hi atibang khat cha um lou. Hiche bedsheet toh kahon dia ban le hiche hi ponsil. Rijai toh suit la hi e ta pa hi na. Suit hi in. Kan. Ol ha ta bai jo le ta han ta. Nan se ba pa hi na. Kan kai ko. Ai, kan chan yang la. Chang hi nahon tam, nahon tam tai anga la luma. Jan hi langa chu hon di tan kei color jeh a chu. Kahon la. Towel jong tui chop te chang lou chu na. Bel khat kahon chu chang lou. Adei dei jong um jeh a na. Nia jong thah di jong chu um hi a. Tola ka koi thah ni te. Tola chung koi. Lum le ti kha, tola chung chung koi te. Hoi la ya, si hiam ha. A si hiam ha. Ei, kei no ning no behseh in tin. A kibol bol vang a hi upai um le. Chu hi. Hoi lai hi ji. Ka mu a ten le ti na. Ti lai. Ya ki mang de a he. Namsa, pucha sa ho di ka gel jia le, a kijopna ka ho te te ka mu he. Ni si hon a dei ni. A color hi a fresh that that ne chi. Sat lai a di ta chu na. Sat lai a sil de hin. One. One. Bedsheet vang ma. Amasa kani hon ji ho chu. Both side a hi kisil thei lou lang kha asung lang um chi hi alang ni a na. Both side a hi. Lang ni a sil thei ding. Lang ni a sil thei ding. Lang ni a hi. Apa um a, asung a po kihe lou ti ti da. Lim khat hin kam jong chi. Bot lhem ta. One, two, three. One, two, three. Ajo le lhep ta nge na. Jo le lhep kum ta. Khat. Chua hi elastic na. Elastic bedsheet khat toh pillow cover ni o. Chia su na na. Pon chu soft am? Soft that ne. Khat ve toh, one, two. Henu ding, na ding thei le ding toh mo. Hichu la, um ti ta, lang ve tang, one, two, one, two. Khat ve toh. One, two. Size jong hi king size hi a hoi a li ne. Chu ajat chen ding ahi. A bedsheet toh kipha le hoi ding dan chu. Heta vale thei khu nom sa. Nung kal ha thei ta kot chu. Kei le Pipin pon ka vet han ta. Nasai. A phone a hoi thei na. A hoi, a hoi. Oi. Kichi khat ta ta te na. Chi min a kila ta chu. Status ka koina a min an kha nei tan chiang hi. Asa hoi pa cha chu chu. Chi lhem han ta ma hi o khat. I khat ni jao na. Kibang chu na. Chi hi in. Piece ijat ham? Piece 10 um hin na. Khat hi min a kila ai ta in, tua nine a um in. Na dei kala lou chu nan kilhen jing thei. Nan ka sunga chu hung thah thei hi. Hichi hi bedspread. Quality hoi mong mong hi tan na. Aman na tan in, hoi jong hoi in. King size. Pillow cover. Jang jao in, chi hi a dei ho. Lupna len dei ho, nei ho na. 6 by 6 ka pha thei poi ti ho chu. Hichi na pha thei chu hi. A hoi ba le chi chu. Ti lang sa hi da. Ni ti lang. Hichi hi king size. Khat ho hi le ijat by ijat ho? Hichi hi, khat hi le a pun sel li thu na, a bedsheet 6 by 6 half na. Hichi hi 7 feet 7. As, len mong mong ta chu na. Ale, khat, ipi ha, hichi hi le a kilhepna, a bag ho chu ko, a bag chu in khai jing ta ho lo pi cha bag chu. A color chu nan vet sa na. A color hoi thei mong mong ni hichi hi. Hichi hi. 6 by 6 half a na pha thei u, 7 a na pha thei u na. Hichi color khat ahi ta in. Hichi. A video a toh kibang chet hi a thil hi quality hoi dan hi. Chu, hoi lang am tam khat chu. Ijat ham chu chu piece ijat ham? Piece 10. 10, 10 na. Color kibang khat chang um lou hi a hoi dan chu. Na. A che a le sang hi ve vum che. Soft that a pun jong hi. A kikhui hoi dan hi. Hiche chu ahile na. A bag nga um ta chun he na. Hiche chu lhep hon in lang. Adang khat pa hi lhep in lang bag nga hin thung doh. Na pha chu la ha ri ya na, no behseh a. Lhep tup chet in lang. A bag nga na. Hello, hello. Hiche pa hi, na lhep ding a bag nga koi na kiran kai chu. I, ahoi. Bag jong hi hoi a. Hoi mo, hoi bo. Bag ngai kihet na na. Akivetsah le chom khat suh chu. Ani na le kihet le neo cha suh thei ya ma hi chu mo na. jong Bimala koma ipi dinga hitia hi pa nabol jeng ham tin atho tai. Apa khut suhthei man chu punishment amu teitei kiti tan, ajing nikho hin Kolbu lei lailung hin Bimala hi cross lim khat hin ahet tai. Ai, bu su chu Borkim nanao chu. Ahile chomkhat peh punishment man in tin adalha tai. Jana chu bu neh khom lai tauvin Bimala in jong atoka ahin sut in dining table chunga jun ahin tha jeng in. An kite jouse ahin tha jeng in. Pillow cover ni jao. Bedsheet khat. Pon ser su na. Baba jong chu bol o kai tel na. Mix ta. Jan khat hi Kumala jong ahol hol kit tan, Sumi aunty le anun jong ahol hol jing lhon in, ajo jo na chun ahin mu lhon tai. Hiche touna chunga chu um hi dam le tong. Bai, pata jo pon ate. Hiche phongdoh nang ve ro, chan cha cha. Kumala koma chun ipi dinga hitia, atia ahile, Kumala in jong ahi poi, asei jing in, kei kahi jing poi, Sumala ahi ati pe tai. Aunty in jong Sumala chu koi ahi ahet lou vang chun, akel langa anu hin hiche thu hi ana he tan, ama jong kicha kit jing in, thempunu hi va kimu to pi kit. Ang so cha bai chita, nang kong pu ta. Ama jong ache pi tan ahile, thempunu Tunika jong hi lhamasa chu athi tai ati pi uve. Sumi aunty jong hin ahin jui ti ahin. Color chu kan Sulastri in jong Sumi aunty chu aboi na jouse asei pe tan. Thilha toh ana kinop to na ho jong asei pe tai. Grey color hita, chi pink. In Kumala jong hi in dan khat hin aga het kit tauvin ahile, Sumi aunty in jong Jiman koma chun lungset ten jan teng le hen dan naosen thina jong ajana kijan hi soft that in tin na. Khatvei jong ei attack hitan, midang dang jong attack ahin bol ding hin, jan teng le gancha bang bang kisoh ji hi ati pe tai. Sun khat hi gollhang chapang ho hung kit tauvin, Kumala hi chijat chu hi color chu kicheppi ding ati jeh u hin, cover ahi in, bedsheet ahi in, rijai suit ahi in, nadei dei nan kilhon uva nan sei jing thei u hi, Lamka sunga chu delivery hung bol thei hi ti chu kan hetsah ahin, aman he nom hon jong ka number kan pe hon ding ahi in, WhatsApp a nin houpi lou chun na. WhatsApp a kihet to thei u hi. Chu kan sei hin damsel a kimu kah uvin. Nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha. Bai che bai la chun thil hon ho tu chun. Thil khat chu khai lang tham ni ra koi ding in. Chuti chun a khat pa chu. One, two. Kumalan jong hiche chapang pa chu ahin kimusah tan. Anunga hin Sumala jong ading e. Chapang pan jong tower jong. One second. Ahoi thei e, tuni chu bel thum YouTube a kihong ti bang ahin na. Na sai, nidang le khat khat ang bat kihong ji hin, tuni a vang chu thum hung kihong ahi tan. Minute 30 jong aval tai e, sun tin chibai a belin jan tin mangpha.